Is d tiwit laxbar mas d nnsr nɣ d lbaz iga aylal lli kullu idusn ɣ waylal-n, ur illi mad as iẓḍarn ɣ tgmrt wala ɣ iẓri. Yan waylal a ittmaɣn an d isyarm tadusi-ns, iga t uhaqqay nɣ d agaywar nɣ d alɣurab lli ɣ inbbr ugaywar yat lḥilt ar nn sis ittarm lḥrub-ns d lbaz. Ar nn iṭṭar ugaywar ɣ iggi n tadawt n lbaz, issudu iggi-ns, ilhu ar itnqqab taqacca n lbaz s uɣnbu-ns ifrsn, s kullu ma dars illan n lajhad. Ɣ tizi-yan ur a tili dar lbaz kra n lḥilt abla ayyayl s ignwan. Iɣ t tẓrit ra tinit wah tarwla-yad, wakka lbaz irwl, hiya ikṣuḍ. Mac iɣ tḥqqaqt mliḥ, kra n tmatart n tiẓmi ur tbayn f lbaz. Hat inna ar ittattuy ɣ ignwan, hat ifta ya sidi s agaywar, ar ukan sul itnqqab. Ar ittaylal lbaz, ar ittattuy, kra s ann ittaggug, kra s a isslkam agaywar, iɣ illi ɣ a fllas ittbbi unfus. Ar isslkam lbaz agaywar, iɣ illi ɣ sul ur yufa ad sskcmnt turin-ns luksijin. Amẓnt ilmm a timlillay agaywar, ar d iṭṭar ili awri. Amẓnt ilmm a timlillay d uduhdu agaywar, ar d iṭṭar ig ilmm a. Amẓnt ilmm a timlillay d uduhdu agaywar. Amẓnt ilmm a timlillay d uduhdu agaywar, ar d iṭṭar s bla d lihwa-ns. Iga-s lbaz agri bla issngi timqqit i idammn wala imrrd ibbackarn-ns. Lmuhim lbaz iga ttiqqa ɣ ixf-ns. Issn ma mu iẓḍar d ma dars illan n tdusi. Mra d is iqqan lbaz d ugaywar, is ra hilli d is ijḍr ṭṭaqqa-ns. Lbaz ar ittattuy ur ittmni ḍḍarat-ns. Is i Ṛebbi tfhmt a dadda ula kmmin a lalla? A kwn ssfhmɣ. Zɛma kiyyi ɣar awi-tt ɣ uɣaras-nnek mnid n wallen-nnek. Kra s a taqlayt, kra s a ṭṭarn willi iɣummcn ar tnqqabn s uɣnbu-nsn ifrsn. Acku ur saswa walli mu iga raslmal-ns aɣnbu ifrsn d walli mu iga raslmal-ns tadusi n tɣraḍ d lusaɛt i idmarn d tdusi n lɛaql. Ur saswa walli tent-igummrn s ibbackarn-ns d walli icttan aylli d icaḍn i ingumrn. Awddi s hilli daɣ sawlɣ nekki mad uriɣ nekkin agaywar ula lbaz, ha kwn-in zaɣin ad kullu fell-atun isahel Ṛebbi jamiɛan.